Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, ntawm no kuv yuav rov qab muab lub sij hawm no coj los ua ib qho clip video ntawm no rau peb sawv daws tau paub ua ke. Qhov video no kuv yuav los qhia txog hais tias vib thim peb yuav mus hloov peb daim duab nyob rau ntawm peb lub npe YouTube ne peb yuav mus hloov li cas, thiab yuav mus hloov dua vib thim twg yom. Kuv cia siab hais tias yog peb cov tseem tsis tau paub los tej zaum kuj yuav los nrog kuv paub ua ke nyob rau hauv no. Ho yog hais tias leej twg ho paub lawm no los kuj txhob xav li cas rau peb cov tsis tau paub no thiab. Tej zaum nej ib txhia phooj ywg kuj nkag siab lawm yom, yog hais tias ho nkag siab lawm no los kuj txhob xav li cas rau peb cov tsis tau paub no thiab os. Yog li ntawd neb nam peb mus nkag rau ntawm peb lub app YouTube yom. Ces thaum peb mus nkag rau peb tus YouTube ces nws yuav tshwm naj lav pub kab tib los zoo li no. Ces neb nam rau peb mus nias nyob rau ces kaum sab xis saum no yom, nws yuav pom peb daim duab YouTube dub dub kheej kheej nyob rau saum no. Thaum peb mus nias rau no ces nws yuav tshwm los li no ces neb nam peb mus rau ntawm thiaum thib ntawm no. Qhov no yog qhov yuav nkag mus rau tom peb tshooj YouTube yom. Ntawm no lawv yuav sau tias tshooj khoom khun no yom, leej twg siv pes phas xas Askiv no ces yuav sau tias your channel no. Thaum peb mus nkag rau qhov no ces nws yuav tshwm los li no. Ces neb nam rau peb los nias nyob rau lub icon kas taj qab nyob rau ntawm tom qab peb lub npe ntawm no, sab xis ntawm no yom. Peb nias rau ces nws yuav tshwm li no ces peb ho mus lwaj nias nyob rau ces kaum sab xis saum no ib zaug ntxiv ntawm peb lub txiv qau dub dub uas tav toj ntawm no yom. Peb mus nias ib teg rau, nws yuav tshwm plaub laj kas phas xas Askiv los zoo li no. Ces neb nam rau peb los lwaj nyob rau pab nyuj kawg nkaus thib plaub nyob rau hauv qab no yom. Yog nej siv phas xas Thaib los nws yeej muaj plaub kab yam no thiab xwb. Thaum peb nias rau nws yuav luaj los rau naj zoo li no, ces neb nam rau peb los saib thiaum ntawv Thaib thib puag saum no yom. Nyob rau hauv qab no nws yuav muaj ib kab ntawv xiav xiav nyob rau hauv no yom. Qhov no kom nej nkag siab tias yog tus link uas peb nias rau ces nws yuav link mus rau tom qhov chaw peb yuav mus pauv peb daim duab. Yog li ntawd neb nam rau peb nias rau qhov no yom, nws sau hais tias kas tab qhaj npas xis kos koj no yom. Thaum peb nias ib teg rau ces nws yuav thuab los kom seb peb lwaj siv lub browser twg. Kuv nyiam siv kos koj ces kuv mus nias rau lub kos koj. Thaum nej nias rau lub browser nej lwaj lawm no ces nws yuav auto link mus rau tom qhov chaw peb yuav mus pauv peb daim duab lawm os. Ok, nws tawm los lawm yom. Qhov no ntag yog qhov chaw peb los pauv peb daim duab. Qhov thib no yog lub npe yom. Qhov thib ob no yog daim duab. Yog li ntawd ces peb los pauv nyob qhov no, tab sis ntawm no kuv lub npe kuv toob kas los pauv ho tsis yog lub no thiab. Ces yog li kuv yuav tau los log in kuv lub npe yom, nyob rau tom kos koj tom no yom, rau qhov tom no kuv tsis tau log in yom, ces lub npe no tseem tsis tau yog lub npe ntawd. Yog nej leej twg twb log in lawm no ces thaum nej los li no no ces nws yuav yog kiag lub npe nej toob kas los hloov nej daim duab lawm os. Nyob rau tom YouTube thiab tom kos koj no ces nws sib txawv me ntsis yom. Yog nej log in rau tom YouTube xwb no ces tom kos koj no nws tsis tau log in, yuav tau log in tom no thiab. Yog li ntawd ces kuv mus lwaj uas log in kuv tus npas xis kuv toob kas yuav hloov ntawd no ces kuv mus rau ces kaum sab xis saum no yom. Ces ntawm no kuv los lwaj yom. Yog nej siv ntau tus npas xis yuav tshwm ntau tus npas xis, yog nej siv ob tug xwb no yuav tshwm ob tug nej lwaj xwb. Qhov no tau lawm yom, lub npe nws txawv puas tas lawm nej xav kej. Hauv no daim duab kuj txawv lawm thiab. Yog li ntawd ces peb los hloov duab ces peb nias nyob rau hauv qab lub npe ntawm no uas daim duab ntawm no yom. Peb nias ib teg rau. Thaum peb nias ib teg rau nws yuav tshwm los lawm yom. Daim duab daim kuv toob kas pauv. Ces nej nias nyob rau sab xis ntawm no ces yog lov daim duab no tas mam li load daim tshiab rau. Yog nej toob kas cia li mus pauv xwb los no ces nej nias nyob rau ntawm sab laug sab tom no yom, nws yuav sau tias pia no yom, Askiv nws yuav sau tias change no yom. Ces peb mus nias rau yom, nias rau sab laug tom no, ces nws yuav load los, load los rau nab no tab sis mas nias muaj ntsis qeeb ces nws load qeeb. Nias load qeeb ces thim tej thiab yom. Thim me ntsis kuv mam rov qab tau dua. Ok. Ok, nws qeeb tsawv yom, nws load tau los li no tag nab no ces neb na peb mus khi kiag rau hauv plawv no xwb yom. Hauv no yuav sau tias laj huj profile mas thib nib no yom. Ces thaum peb khi tej rau no ces nws yuav thuab los kom peb los lwaj yom, seb peb yuav thaij dua tshiab no ces peb nias ntawm lub koob thaij no mus thaij daim duab tshiab. Mas yog nej yeej muaj huj nyob rau nej lub xov tooj nej yuav pauv lawm no ces nej los lwaj nyob rau tom lub folder hais tias file no tom no yom, sab xis sab tom no. Ces nws yuav auto load mus nyob rau hauv nej lub khwj cov duab lawm yom, ces nej los lwaj seb nej toob kas siv daim duab twg ces nej los lwaj nyob ntawm no xwb. Piv txwv li tias kuv nyiam daim no yom. Nias rau ces nws auto lwaj, auto load rau hauv no lawm os. Zoo li muaj ntsis qeeb thiab yom. Ok, ces kuv rov qab mus saib dua soj. Saib dua seb tsam ntsis ces ho load ncaj video rau. Load video los yeej tau thiab os, tab sis mas nws hnyav heev. Kuv load tau video rau lawm yom. Yog li ntawd, kuv ho los lwaj dua tshiab yom, kuv nyiam li no. Ces yog duab mas nws yuav load nrawm os, yog tias video no mas nws load qeeb heev. Ua siab ntev tos nawb, nws qeeb qeeb cuag li. Yog li ntawd, peb load tiav no ces yog tiav lawm nawb. Ok, thaum tiav li no ces nws yuav tshwm qhov no los kom peb pab yom, seb peb yuav yuav txij cas thiab yuav yuav ntu twg ntawm peb daim duab. Piv txwv tias kuv pab tau li no ces kuv yuav li no xwb, ces peb los kov save yom. Xav kej nyob rau qab no ces nws muaj ob lub npov, ib lub ces yog nyoos lwj, ib lub ces yog kom peb save. Lub xiav xiav kom peb save yom, lub dawb kom peb nyoos lwj. Yog li ntawd ces peb nias mus rau sab laug tom no, lub xiav xiav, ces peb mus save. Ub, internet muaj ntsis qeeb na, ces cia kuv rov qab hloov dua. Kuj thov zam txim los rau ib tsoom saib sawv daws thiab na yom, uas internet muaj ntsis qeeb thiab ces zoo nkaus ua mus ua los pheej tsis txawj tiav li yom, kuj laug sij hawm rau sawv daws kawg kiag li thiab. Ces thaum nej cov maj maj ces twb ho laj laj tos thiab, yog li ntawd kuj ua siab ntev na, nws twb yuav tiav tam sim no lawm. Tseem tos load daim duab xwb, twb yog kuv load kuv daim duab ntawd los zoo nkaus nws tshuav xu npun pes tsawg thiab ces thiaj li save tsis laib. Nias muaj ntsis qeeb thiab yom. Ua li no mas ntshe yuav ua rau peb sawv daws tab kaum lub sij hawm kawg nkaus li thiab yom. Ces thaum peb load tau daim duab no lawm ces yuav tiav li no xwb. Ces neb nam rau peb thim rov qab xwb yom, ces peb rov qab mus kuaj ib zaug tom peb tus YouTube seb nws ho hloov puas laib. Ces thaum tiav no ces peb yuav coj los pab qhov no yom, peb pab tas ces peb los nias save xwb yom. Ces tau lawm yom. Nej xav nkej qhov no pauv daim duab tshiab lawm, yog li ntawd tiav li no xwb ces peb los hloov duab rau ntawm peb lub npe YouTube. Ces neb nas this rov qab ntawm peb lub xov tooj xwb. Ces neb nas peb mus kuaj ib zaug ntxiv seb nws ho hloov puas laib yom. Peb rov qab mus ntawm peb tshooj yom. Mus rau ntawm peb tshooj YouTube seb hloov puas laib, hloov laib lawm yom, nws txawv lawm. Daim duab puag ta kuv tsis tau hloov mas muaj ib tsob ntoo, ib lub tsob me nyuam ntoo me me nyob rau ntawd yom. Ces ua tsaug thiab zoo siab rau nej cov uas saib thaum pib los rau thaum xaus no. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav nkag siab thiab qhov no kuv kuj yog qhia qeeb kawg nkaus li lawm yom. Yog li ntawd, yog nej leej twg ho nyiam thiab no los kom ho pab kom like kom share thiab ho kom tiv tam rau kuv thiab phwj kom tom ntej no yog kuv muaj dab tsi tshiab no los kuv update tshiab peb thiaj tau los paub ua ke nyob rau hauv no es nyob zoo rau nej sawv daws.